نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe donn nou lokazion pou nou zwenn dan sa vandredi swar la, afin ki nou rapel noumem konsernan nou din, konsernan bann ibadat, seki nou sipoze fer, rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala li finn anvway nou lor later. E atraver nou prezans, e osi seki nou pou ekoute, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn so bann serviter ki pli pros avek li, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou iman, li ogmant nou taqwa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn enn pli meyer mizilman seki nou ti ete. Tit de nou elaborasion azordi, nou finn met li lor lafis Al-Wasila. E normalman, nou vinn servi sa mo la parski se enn term ki pli kouran dan Moris. Kouma bann dimoun, zot konsider sa, zot trouv li, sa zot dir wasila. Me ofet, so nom se, so tit, sa size la se At-Tawassul. At-Tawassul, seki ena sa mo wasila la ki sort dedan, e ki vedir tawassul, seki nou finn pran kom enn mwayin, nou pran enn kiksoz kom enn mwayin kot nou pou ariv kot kiksoz seki nou anvi. Pou nou ariv a kiksoz, a nou lobzektif. Se nou pran enn mwayin pou ariv enn plas. Alor, e kan nou finn ariv laba, se sa mwayin ki nou finn pran la, sa mwayin la nou apel li tawassul. Se nou finn servi enn kiksoz. E samem ki, dan langaz kreol, nou dir, nou pas par intermedier. Sa seki nou finn konpran, al-wasila, nou tande, e boukou bann frer, kan zot dir wasila, mo pe fer wasila. Wa alaykoum salam wa barakatuh. Kan nou pe fer, nou dir kikenn pe fer wasila, nou dir wasila sa, pa gagn drwa sa. Me wasila, tawassul, ena de kalite dan sharia. Ena enn kalite seki li mashrou, se li permisib, se sharia li aprouv sa kalite de wasila. Se nou sharia li aprouv sa kiksoz la. Ena bann aya Koran ki vinn siport sa kiksoz la. E ena enn deziem kalite, ki sa li mamnoua, li pa permisib, ki nou pas par lezot bann intermedier. Alor sa, nou elaborasion pou azordi, inshallah, nou pou esey fer li dan 1 er tan, nou pou esey fer li dan 1 er tan, me nou pa kone, petet li kapav debord plis ki 1 er tan. Afin ki nou konpran sa size la bien, inshallah. At-tawassul, seki li korek dapre sharia Allah subhanahu wa ta'ala, ena li, nou kapav dir, an sis form. Se sis fason, seki nou fer wasila. Nou pas par lintermedier, e sa li korek dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala. E okontrer, ena plas nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ankouraz nou pou fer sa kalite wasila la. Parmi ladan, premie, seki nou fer wasila, se pou nou gagn bann kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pas par Allah subhanahu wa ta'ala so bann nom. Nou pas par Allah subhanahu wa ta'ala so bann nom. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, dan soura Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها." Allah subhanahu wa ta'ala li dir, a Allah subhanahu wa ta'ala apartenir bann pli zoli nom. A Allah subhanahu wa ta'ala apartenir bann pli zoli nom. Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala atraver, par wasila de sa bann nom la. Se demann Allah subhanahu wa ta'ala, se kiksoz seki nou an bezwin, kiksoz seki nou pe rode, kiksoz seki nou manke, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver so bann nom. E kan nou demann atraver bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou kapav fer enn dua, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn parmi bann dua konsernan tristes, sagrin, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أسألك بكل اسم هو لك." O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe demann twa avek to bann nom. "بكل اسم هو لك", avek tou bann nom ki apartenir a twa. Se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer enn dua, e dan sa dua la, li pe pas par wasila tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Se kan nou demann dua atraver, nou pas par wasila Allah subhanahu wa ta'ala so bann nom, li kapav dan de fason. Enn, an zeneral, se tou nom. O Allah subhanahu wa ta'ala, to ena bann pli zoli nom, donn mwa tel kiksoz. Sa enn form. Sa se wasila, e se enn kiksoz ki permisib. Deziem fason, se ki nou vinn avek bann nom. Kan nou finn aprann bann nom spesifik, kouma dan Ramadan, lane dernier nou ti donn zot, ouswa sa Ramadan la, se sa Ramadan la, sa Ramadan la, nou ti donn zot bann nom pou aprann. E so tradiksion afin ki nou kapav demann Allah subhanahu wa ta'ala par sa bann nom la. Se par exanp, enn dimoun, li pe bizin nouritir, li dir, "Ya Razzaq", o Allah subhanahu wa ta'ala, Razzaq, to selwi ki provide, ki donn lanouritir, donn tou seki bann dimoun ena bezwin, alor donn mwa. Donn mwa nouritir. De la mem fason, enn dimoun, li pe demann pardon, Ya Ghafour, o Allah subhanahu wa ta'ala, to Al-Ghafour, to selwi ki pardone. Hein, to Al-Ghafour, se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, le pardoner, selwi ki pardonn boukou. Alor, pardonn mwa. Mo pe anvi rahma, mo pe anvi ki Allah subhanahu wa ta'ala pitie mwa. Mo pe demann twa pou Yawm al-Qiyamah, o Allah subhanahu wa ta'ala, vers to pitie lor mwa Yawm al-Qiyamah, parski san to pitie, personn pa pou rant dan Jannah. Mo dir, Ya Rahman, mo dir, Ya Rahim. Se mo pas par bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, mo pas par sa wasila Allah subhanahu wa ta'ala so bann nom, mo demande. E sa, dan hadith osi li kler, par exanp, dua seki nou dir, "اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت." O Allah subhanahu wa ta'ala, mo finn fer boukou zulm avek mo nafs, hein, e personn pa pardonn bann pese exsepte twa, فاغفر لي. Alor, pardonn mwa, مغفرة من عندك, enn pardon depi to par, وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. E ena pitie lor mwa, parski twa, ki to ete Al-Ghafour. Mo finn demann pardon, mo dir Al-Ghafour. E mo pe anvi Allah subhanahu wa ta'ala so pitie, mo dir Ar-Rahim. Se sa, se bann kiksoz seki li permisib kouma ena li dan Quran e dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Deziem form de tawassul, seki permisib, seki li sunna, seki enn personn li fer, li demann dua atraver sa, li fer so ibadat atraver sa, seki li fer tawassul avek Allah subhanahu wa ta'ala so bann kalite. Avek Allah subhanahu wa ta'ala so bann kalite, so bann sifat, seki Allah subhanahu wa ta'ala li apartenir. E sa osi parey, nou kapav dir, an zeneral, ena de fason, sa la osi, parey pran nom Allah subhanahu wa ta'ala, O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe demann twa par to bann kalite, to bann kalite seki pli ot ki to ena, pou to koriz mwa mo kalite, koriz mwa mo manier. An zeneral, ouswa to demann tel, tel kiksoz. Sa se enn fason. Enn deziem fason, seki nou vinn avek sa kiksoz seki spesifik la. Enn kiksoz seki spesifik nou pe demande, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala so kalite seki ena. O Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li koze. Allah subhanahu wa ta'ala, wa kallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz avek Mousa bann parol. Laparol, alor, kalite laparol. O Allah subhanahu wa ta'ala, mo enn selwi ki mo ena enn mankman dan mwa, mo lalang li bate vit. Twa to ena kalite de laparol e to koz zis, to koz bann kiksoz seki zis, to koz bann kiksoz seki bon. Alor, fer mwa, donn mwa sa kalite la, fer mwa vinn dan tel fason. Se nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala so kalite. Vwala hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan enn personn seki li pe al mor e li pa pe kone kwa ariv li. Parmi bann dua seki li demande, enn dimoun li pe soufer e li pe demann lamor. Mwa, nou kone nou pa gagn drwa demann lamor, me si enn dimoun li dan soufrans, dan soufrans, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou enn dua. E sa dua la ki ete, Allahumma bi ilmika al-ghaib, O Allah subhanahu wa ta'ala, par to konesans del ghaib, seki pou ena, seki pou arive par devan, wa qudratika ala al-khalq, e to lafors, to pouvwar seki to ena lor lakreasion, ahyini ma alimta al-hayata khayran li. Donn mwa lavi, tan ki twa, O Allah subhanahu wa ta'ala, to kone, to ena lakonesans ki lavi li meyer pou mwa. Wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li, e donn mwa lamor, kan twa, to kone, si twa to kone ki lamor li pli meyer, li pli meyer pou mwa. E isi, enn dimoun seki li, li dan soufrans terib. Li pa pe kone ki li pou fer avek so lavi. Li malad, malad bien grav, li demann sa dua la, e ladan li pe dir, O Allah subhanahu wa ta'ala, avek to konesans de ghaib. Parski sa la konn lavenir. Se li pe fer wasila, pas par kalite seki Allah subhanahu wa ta'ala ena konesans konsernan ghaib, seki trouv dan linvizib, e lor to koudra, lor to kapasite, seki twa, O Allah subhanahu wa ta'ala, ena, seki ena kapasite lor tou kiksoz. Alor, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou fer wasila, setadir bann hadith, ena par bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, deziem par bann kalite seki Allah subhanahu wa ta'ala li ena. Trwaziem form de tawassul, wasila, kouma nou dir li dan langaz kreol, seki li permisib, seki enn dimoun li fer tawassul par so iman ki li finn amene. So iman ki li finn amene dan Allah subhanahu wa ta'ala, so iman ki li finn amene dan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam e tou bann profet, so iman ki li finn amene dan bann anz, so iman ki li finn amene dan Yawm al-Qiyamah, so iman dan qadar, so iman dan bann liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene. Li fer wasila, li pas par so iman ki li finn amene. E sa, li kler dan Koran, dan finision soura Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, se Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki dan lakreasion de lesiel e bann later e konsernan lanwit e zour, ki sanze enn vinn apre lot, ena bann sign, bann dimoun seki zot panse, bann dimoun seki gagn konesans, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Se bann personn seki zot pe pans Allah, setadir zot pe swa dan diboute, ouswa zot pe asize, ouswa zot pe alonze, hein? Bann ki zot dir, "Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman." Ya o nou Rab, nou finn tann enn kelkenn ki li, li finn invit nou ver al-iman. Li finn invit nou pou amenn iman. "An aminu bi rabbikum." Finn amenn, finn dimann nou pou amenn iman dan nou Rab, dan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amanna. Alor, o Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn amenn iman, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Sa kan li fini, kan sa bann personn la, zot fini dir sa parol la, nou finn amenn iman lor nou Rab, lor sa iman la, akoz sa iman la, o Allah subhanahu wa ta'ala, pardonn nou nou bann pese. Pardonn nou nou bann pese, e bann erer ki nou finn fer, expiye li pou nou, fini avek li, o Allah subhanahu wa ta'ala, وتوفنا مع الأبرار, e donn nou lamor avek bann bon dimoun. Setadir demin kan nou pe mor, nou pe mor, setadir nou bann dernie aksion, e demin kan nou pe al dan axira osi, nou pe al avek bann dimoun, bann abrar, setadir bann meyer personn. Setadir isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou ki avek nou iman, seki nou finn amene, nou kapav pas par wasila. Setadir enn mizilman, kan li pe fer dwa, li dan difikilte, li pe fer dwa, e li pe anvi ki so dwa aksepte, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo to esklav, mo seki finn amenn iman dan twa, mo krwar dan twa, nou montre nou krwayans. Dan sa fason la, nou pas par wasila de nou iman ki nou finn amene dan Allah subhanahu wa ta'ala. Mo krwar, o Allah subhanahu wa ta'ala, ti ena bann dimoun ki finn vini, finn rod inflians mwa, ki pou ena profet, finn ena profet ki finn vini apre profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo finn tini ferm ki mo lor mo iman, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dernie profet, o Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun pe montre, Allah subhanahu wa ta'ala deza kone, me selman li pas par wasila, sa bon aksion, sa tini ferm ki li finn tini, so iman ki anrasine dan so leker, li pas par sa iman la, li demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, se enn kiksoz ki toutafe li permisib e li korek sa. E nou fer sa, nou pou gagn sawab. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, limem, li finn montre nou sa. De la mem fason, enn personn, kikenn pe vinn kouyonn li, o Allah subhanahu wa ta'ala, bann la finn vini, finn fer tou kalite zefor pou fer mwa krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala, li partou ki twa, o Allah, to partou, dan tou kiksoz, to tel plas, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo finn tini ferm lor la, malgre ki kantite lopozision, malgre ki kantite kiksoz, me mo iman dan twa, o mo Rab, finn tini ferm, ki twa Ar-Rahman, to lor to Arsh, to lor to tronn, alor Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa tel kiksoz. Se bann fason seki nou kapav fer wasila, se bann wasila, bann tawassul, seki li permisib. E alor nou finn ariv trwa. Tawassul par bann nom Allah, par bann kalite Allah, deziem, e trwaziem par nou iman, seki nou finn amene. Katriem fason, seki permisib, seki nou fer tawassul par bann bon aksion. Par nou bann bon aksion, seki nou finn fer. Par bann bon aksion, seki nou finn fer, e dedan, ena plizier bann hadis ki pli koni konsernan sa, se sa trwa konpagnon la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li rakont zot zistwar dan hadis, kot ti ena trwa personn, seki zot ti al kasiet dan lakav, e apre enn serten moman, enn gro ros, li finn vinn kot louvertir de sa lakav la. Alor sa, tou le trwa personn, zot finn kwinse dan lakav. Kisannla pou bouz sa ros, enn gro ros finn vinn lor montagn kot sa lakav kot zot ti ete la. Alor sa, subhanallah, bann la ki zot finn fer, zot finn fer wasila par zot bann bon aksion, seki zot finn fer. Parmi ladan, ti ena enn, seki li toulezour, li ti pe donn so mama, so papa dine, alor enn zour, li finn gagn tar, anfin, zot tann hadis la, li long hadis la, hein, li finn gagn tar, alor li finn vini, kan li finn vini, bann la fini dormi, li finn res eveye, e so bann zanfan ti pe gagn fin, ti pe gagn swaf, li pa finn vers zot, li finn atann ziska finn ariv le matin. Kifer? Zis lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa fer sa zis pou gagn pli boukou rol, pou gagn pli an konsiderasion dan lizie so mama, so papa. Li fer sa lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn pou fer labienfezans anver mama, papa. Alor sa personn la, li finn kit, li finn fer sa, li dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, si to kone mo finn fer sa espesialman, sinserman, zis pou twa, alor avans sa ros la." Ros la, li finn bouz enn tigit, me malgre sa, bann la pa kapav pa kapav sorti. Deziem personn, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo ti enn seri ki mo ti extra kontan. Mo ti enn seri ki ti extra kontan mo kouzinn, alor sa kouzinn la, li finn gagn, konbien fwa li finn rod gagn relasion avek li, me li pa finn reisi. Alor, finn ariv enn moman kot sa kouzinn la ti an bezwin enn kiksoz, ki li finn fer? Sa kouzinn la finn al demann li. Kan sa kouzinn la, li pe bizin sa kiksoz la, li finn tom dakor pou tom dan zina." O moman, la hadith la, li fer mansion kot zot fini asize, kot enn misie finn asize, so madam finn asize pou zot gagn relasion, sa moman la, sa tifi la nek dir li koumsa, "Eski to pe kas sa kiksoz la, sa virzinite la, par haram?" Sa garson la finn kit li, sir le san, li finn kit li, li finn kit sa, e li finn donn so kouzinn kiksoz seki li ti bizin, san nanye. Alor sa personn li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, si mo finn fer sa aksion la zis akoz twa, bouz sa ros la enn tigit." Ros la finn bouze. Kan sa ros la finn bouze enn tigit, zot pa finn reisi sorti. Trwaziem personn, li, li ti ena plizier bann travayer kot li. Sakenn finn donn zot saler, seki zot bizin. Enn sel ladan li pa reisi donn li so saler, li pa finn pran. Sa sef la, li, li finn fer avek so di, avek so lapey, seki ti ena pou donn li, li kontign servi li dan so lafer, kot finn sa tigit seki ti ena la, apre enn serten letan, li finn vinn pli boukou. Li finn vinn boukou, finn gagn boukou sapo, finn gagn mouton, finn gagn lot, finn gagn boukou kiksoz. Kan sa personn la finn vini, li dir, "Mo finn vinn sers mo saler azordi." So saler, kouma ti ete, ti bien tigit. Me sa personn la ki finn fer, li pran tou, li dir, li pran tou pou twa, tou sa la pou twa. Li dir, "Non, me mo ti travay bien tigit, mwa. Mo bann kamarad ti gagn bien tigit." Li dir, "Non, avek sa tigit seki to finn kite la, sa kantite la, li finn vini." Alor sa personn, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, si mo finn fer tou sa la zis lakoz twa, alor avans sa ros la enn tigit." Sa ros la finn avanse, touletrwa finn sorti. Alor sa se enn lot fason. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou sa, li pe inform nou de sa kiksoz la dan hadith, sa ki pe rod montre nou, seki bann aksion seki nou fer, nou kapav fer wasila, li permisib pou ki nou fer wasila par nou bann bon aksion seki nou finn fer sinserman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou finn fer bann bon aksion, enn personn, par exanp, li finn fer tilawat Al-Quran, li finn tir tilawat Al-Quran dan 7 zour, personn pa kone, li tousel li kone. Li dan difikilte, li pe anvi demande, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo finn fer tilawat Al-Quran pandan 7 zour, mo finn termine, personn pa finn kone, mo fer sa zis akoz twa, to tousel, o Allah subhanahu wa ta'ala, alor donn mwa tel kiksoz." Mo pe pas par wasila de sa bon aksion la, sa li pa enn problem. Sa li pa enn problem, alor sa li korek. Okontrer, okontrer, sa kiksoz la, nou antan ki bann mizilman, nou sipoze esey pas par wasila nou bann bon aksion. Souvan, kifer nou dir sa? Sa moman la ki nou pa kone ki bon aksion nou finn fer, sa, sinserman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ena fwa nou dir sertin bann dimoun, me fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, e pas par wasila pou bon aksion. Enn aksion seki nou fer sinser pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ou pa rapel? Panse, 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 ti arive. Pa arive. Ena fwa nou mem nou pa panse, eski vremem nou fer sinser? Se sa kiksoz la, li ed nou pou vinn pli sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa, se enn kiksoz ki inportan, hein, se enn kiksoz ki inportan ki nou fer. Se la nou ariv katriem fason, katriem fason tawassoul ki li permisib. Fer tawassoul avek bann nom Allah, fer tawassoul avek bann kalite Allah, fer tawassoul avek nou iman ki nou finn amene, e katriem, nou fer tawassoul par bann bon aksion seki nou fer. Ena sertin parmi bann oulama, zot finn met sa trwaziem e katriem la enn sel. Parski nou iman se aksion, se aksion nou fer. Ena ki finn kas li an de, alor sa, li pa enn problem. Sinkiem fason, seki nou fer mansion de nou halat seki nou ete, nou sitiasion seki nou ete. Par exanp, listwar de Mousa, alayhi salatu wassalam, kan li finn tann dir, kan li finn touy sa personn la dan pep de Faraon, e landime, finn ena ankor problem, bann la finn kone se li, Faraon finn koumans rod li, li Finn sove, finn kite ziska ki finn ariv Madian. Ti pe repoze anba pie, nou konn zistwar. Apre enn sertin moman, li trouv de tifi, seki zot pa pe kapav, setadir fer zot bann troupo pou bwar. Alor, li vinn demann zot ki'nn arive, bann la vini, zot papa ti pli vie, etsetera, etsetera. Alor, Mousa alayhi salatu wassalam, li finn ed zot. Kan li fini ed zot, li finn retourn kot pie, li finn retourn kot sa pie kot li ti ete la, e li dir, "رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير." Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo an bezwin, mo an bezwin de, peu importe, de to dibien ki to pou desann lor mwa." Se Mousa alayhi salatu wassalam, li finn kit so landrwa. E Mousa alayhi salatu wassalam, kan li finn kite, se pa ninport kisannla finn kit so lakaz, ki li finn kite? Li finn kit, kot Mousa alayhi salatu wassalam ti pe viv? Lakaz papa li. Dan Faraon so lakaz. Dan Faraon so pale. Se kan li finn vinn anba pie, li pena enn lot plas pou li ale. Se li, li dan difikilte kot li ete. Li pe montre Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pas par so wasila, so difikilte seki li ete. O Allah subhanahu wa ta'ala, get mo sitiasion seki ete, mo extra an bezwin. Donn mwa ki dibien seki to pou avoy ver mwa. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala, aya Koran ki dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy enn parmi sa de ser la, sa de tifi la, finn vinn ver Mousa alayhi salatu wassalam, e Mousa alayhi salatu wassalam, so dua finn aksepte, pa aksepte? Finn aksepte, li finn res laba. Se Mousa alayhi salatu wassalam, li finn pas par wasila de so sitiasion, seki ete. Se enn nou sitiasion, nou dan difikilte, nou dan problem, nou dan malad. O Allah subhanahu wa ta'ala, mo an bezwin de twa, get mo sitiasion. Nou demann pa, se pa enn kiksoz seki li permisib. Sa se sink. Nou repete sink la. Tou le sink, sa pou repete sink la. Premie, pardon? Non Allah. Deziem, kalite Allah. Trwaziem, nou iman. Katriem, nou bann bon aksion seki nou finn fer. Sinkiem, sitiasion seki nou ete. Siziem, seki ena, seki nou fer, nou pas par wasila d'enn bon personn, seki nou pe expect ki so dua pou aksepte, e ki sa personn la, li enn personn seki vivan. Nou pas par wasila, nou demann dua, nou dir enn dimoun, demann dua enn bon personn, seki nou pe expect, seki nou pe atann ki so dua pou aksepte. Omar ibn Khattab, dan hadis fer mansion ki finn vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, finn demann lapermision avek Rasoulillah pou ki li al fer, li al fer Omra. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn demann Omar ibn Khattab, pa oubliye mwa dan dua. Setadir, li finn demann Omar ibn Khattab, parski Omar ibn Khattab, se enn bon vwayazer, li pe kit Madina, li pe al Makka, li pe vwayaze. Li pou fer tawaf Kaaba, li pou dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, e Omar ibn Khattab, nou kone kisannla li ete. Se li, kan li ti pe mars enn kote semin, Shaitan ti pe mars, li ti pe mars ansam. Ki sete? Shaitan ti pe kas kontour, ti pe ale. Se enn personn seki nou konn so iman, nou konn enn personn seki enn bon dimoun, nou dir li, nou gagn drwa demann li, pou demann dua pou nou, kouma dan hadis, ena plizier bann hadis, e parmi hadis seki pli komin, se hadis ki trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Kot enn sahaba, li finn vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pandan ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer khutba, enn bedwin. E li vini, li dir, "O Rasoulillah, get nou sitiasion, lapli pa pe tonbe, demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki lapli tonbe." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li lor minbar, li lor minbar, li lev so lame, li lev so lame, li demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so khutba ki longer sete? Kourt. Enn repons pli presi. Pli presi. Kouma nou ena? Pa kone? Ena. Alhamdulillah, mashallah. Se dan hadis, bann sahaba zot dir ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so salat, so de rakat ti pli long ki so khutba. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti gagn bann kado avek Allah, ti gagn bann jawami' konprene. Ziska enn bann, li koz tigit parol, me ena boukou konpreansion. Ziska fawatihul kalim, ziska lelokans pou koumans enn size. E li ti gagn khawatimul kalim, pou li ti konn konklir bann size, li gagn bann ti ti parol, li fini fer enn gran konklizion. Sa sete Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa, malgre sa, enn khoutba, nou pou dir, li pa depas 30 minit, 35 minit, li pa depas. Enn khoutba 1 er tan, vreman li long. Enn leson kapav al lor 1 er tan. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li fer atansion ki li pa ankor desann lor minbar, lapli pa zis koumans tonbe, me delo lapli pe degoute depi Leprofet so labarb. E Leprofet so labarb, se pa ti ti labarb koumsa, se te enn labarb, se ki ti bien gro. Wi, kapav ramas so labarb, me parski bann sahaba, zot dir, zot ti par deryer, dan bann salat sirriya, salat zohar, salat asar, zot ti pe trouv Leprofet so labarb ti pe monte, monte, desann, kifer? Parski li ti pe lir, li ti pe lir dan salat, alor so labarb, so lamaswar ti pe bouze, so labarb ti pe monte, desann. Se sa gro labarb la, delo koumans koule, pe degoute depi Leprofet so labarb la. Sa koumans koule parski lapli koumans tonbe. E sa lapli la, li finn kontigne ziska lot vandredi, ziska enn lot sahaba finn vini, dir, "O Rasoulullah, pe gagn boukou lapli." Dir, "Allah, arete." Setadir, ferm lesiel lao. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sa montre nou ki li ti enn personn seki intelizan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa parski li konn ekrir, li ti enn personn ki ti intelizan, e bien, bien intelizan mem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, pa fer lapli a tom lor nou, fer lapli a tom akote. Akote, lot kote, lor bann pie, lor bann zarb, lor bann lerb, lot kote, andeor, la, lor dezer, afin ki gagn profi lot kote osi." Se kote bann bwa, bizin kote bann bwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Allah, gagn tro boukou lapli, arete lapli." Par exanp, ena dimoun dir, "Gagn tro boukou lapli." Kan lapli tonbe, pa dir, "Gagn tro boukou lapli," dir, "Allah, fer lapli la tom kot bizin." Alor sa, ladan sa hadith la, ena prev ki bann sahaba, zot finn vinn pas par lintermedier meyer personn seki ti ena, ki ti vivan dan zot lepok, finn fer li demann dwa. E sa hadith la, e plito enn lot hadith, hadith de Anas ibn Malik, kot li pe rakont enn evennman ki finn arive dan lepok de Rasoulullah, dan lepok de Omar ibn Khattab, kot finn ena lasesres. Bann la finn vini, finn dir Omar ibn Khattab, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe fer tawassoul avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki lapli tonbe, alor aster la, nou vinn avek twa. Omar ibn Khattab, li, so imilite dan li, li konn Al-Abbas, Leprofet so tata, li ti enn gran personn, enn vie personn, enn vie dada, kouma dir pou enn bann la, li ti vie, li ti gran, e so iman, mashallah, ti bien for. Li vinn dir, "O Al-Abbas, twa to fami Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to so tata, dan lepok Leprofet, nou ti abitie fer tawassoul avek Leprofet, alor aster la, nou pe fer tawassoul avek twa." Al-Abbas, li finn lev so lame, li finn demann dwa, lapli finn tonbe. Dan sa hadith, ena serten bann personn, se napa enn ti Arab. Zot pa konpran Arab. Zot dir, li fer mansion, nou fer tawassoul avek Leprofet. Nou fer tawassoul avek Leprofet. Koumsi nou fer tawassoul avek lekor Leprofet, avek stati seki Leprofet ena. Me sa hadith la, li explisit, sa hadith la, li explike ankor apre. Seki tawassoul la, ki ti ete sa? Si ti ena pou fer tawassoul avek Al-Abbas, Leprofet so tata, fer tawassoul direk avek enn personn. Al-Abbas ti bizin lev lame demann dwa? Al-Abbas pa ti bizin lev lame demann dwa. Zis kouma dir, Omar ibn Khattab li dir, mo pe fer tawassoul avek Al-Abbas, o Allah fer lapli tonbe. Ti bizin koumsa, me eski li koumsa? Li pa koumsa. Se Al-Abbas ki finn vini, li lev lame, li demande. E bann sahaba seki ti prezan, zot tou, zot kone ki dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti fer tawassoul, kan sa bedwin la ti vinn, ti fer tawassoul avek Rasoulullah, ti dimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou dimann dwa. Se te pa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se kan pe dir dimann dwa, se fer tawassoul avek enn personn. Isi, e dan langaz arab, se pou dir bann dimoun, ena pa dan Sid Afrik, pa al Lapann, pa apele. e dan Lenn, dan Pakistan, bann lekol Deoband, Barelvi, tousala, pou aprann zis tibout tibout arab sa. Liv arab seki bizin, konesans arab seki bizin, bann gramer arab seki bizin, zot pa aprann, zot pa kone. Parey kouma ena mufti, ena mwa, li pa pe kone tel kiksoz, vedir, enn prepozision pa vedir li ena enn sel signifikasion, li kapav ena plizier signifikasion. Alor sa, zot servi bann kiksoz seki pa korek, seki zot mem zot pa kone. E zot servi bann prev ki ena prev kont zot mem dedan. Alor sa, sertin, zot dir ki swadizan finn pas par wasila leprofet. Pas par wasila leprofet. Taler nou pou vinn lor la, me vi ki nou finn sit sa hadith la, nou pe sit sa aster la. Seki pena tawassoul avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena enn parmi bann sahaba ki finn fer li. Pena enn sel parmi bann sahaba ki finn fer li. Pena okenn prev ki li otantik, ki li fos. E nou, nou kone bann hadith seki fos, bann hadith seki feb, nou met dan kwin, parski sa se dout, Lislam pa baz lor dout. Alor sa, isi, kan finn fer, finn demann dwa, seki finn demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, e Abbas finn lev so lame, li finn demande. E dan sharia, dan langaz arab plito, ena bann kiksoz ki apel mahzouf, bann kiksoz ki anleve, parski kan pa finn fer mansion la isi, apre finn fer mansion, apre sa li konpre, sa nou konpran li, sa selwi ki rod konpran, translate, ouswa li ki pe fer, li pe tap lor Google Translate, Google Translate, li ki tap sa, li gagn so tradiksion, li fini vinn mufti, li fini vinn alim aster. Alor sa se bann fos, fos, seki pe deklar tro kone, me anfet, zot pa konn, zot pa konn, zot pa konn nanye. De la mem fason, parmi bann kiksoz seki zot servi ankor, ena enn aya Qur'an ki trouv dan Soura An-Nisa, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله." Nou pa finn anvway, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pa finn anvway okenn parmi bann profet, exsepte pou ki zot obeir par permision Allah subhanahu wa ta'ala. "ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما." Alor, se dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si enn parmi zot, zot finn komet enn pese, zot finn komet enn zulum anver zot mem, zot finn vinn ver twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot finn demann pardon a Allah subhanahu wa ta'ala, zot vinn kot twa. Zot demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, e twa, to finn pardonn zot, zot pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, li enn selwi ki Tawwab, li aksepte tawba, li enn selwi ki Rahim, ki ena boukou, ki ena boukou pitie. Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte tawba de so bann serviter, e Allah subhanahu wa ta'ala, li Rahim. Bazan lor la, ena finn prouv li ki kan enn dimoun li fer pese, li bizin al kot leprofet, al demann pardon. Al demann pardon, parski li dir, mo ena enn prev solid ki trouv dan Soura An-Nisa, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa. E kisannla pe dir sa? Se bann swadizan mufti. Se bann swadizan imam ki pe dir sa. E, kouma nou finn dir, langaz arab, ou bizin aprann li. Ou bizin konn langaz arab. Si ou aprann dan Sid Afrik, ou finn aprann dan Pakistan, si ou pa finn aprann, ou pa finn aprann kouma bizin, ou finn aprann zis lao, lao, zis tradiksion ou finn fer, ou pa pou konpran langaz arab. Isi, dan sa ayat Qur'an la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "إذ ظلموا." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "إذ ظلموا." Se kan zot finn komet pese. Se le pase. Si Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إذا ظلموا", ki diferans ena إذ e إذا? إذ, li ariv an plas, إذا, se long vwayel, se إذا, se alif an plis. E fatha lor zal. Ki diferans li fer? "إذا ظلموا أنفسهم." Sa li vinn ninport kan zot finn fer pese, zot vinn kot, si ti ena إذا dan Qur'an, ki nou ti bizin fer? Nou ti bizin al kot? Nou ti bizin al kot leprofet? Me dan Qur'an ki ena? "إذ ظلموا." E selwi ki vinn dir ki إذ, إذا, vedir enn sel kiksoz, li bizin aprann arab. E sa, zot servi sa kom bann argiman. E la, parmi bann seki pe dir fer wasila, sa la, li pa konn kiksoz la. Me avan zot amenn li, nou profit pou sa bann bwa seki zot amene la. Alor sa, sa se parmi bann wasila, mo ve dir, seki permisib avek enn dimoun seki li vivan. E kifer nou dir vivan? Parski si ti ena pou pas par wasila selwi ki finn mor, si ti ena pou pas par wasila Leprofet, bann la kot ti ete, ti dan Medina, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kot ti ete? Akote avek masjid. Si ti ena pou pas par wasila Leprofet ki finn mor, eski Omar ibn Khattab, li ti pou pas par kiksoz seki pli inferyer, li ti pou kit seki siperyer? Eski li ti pou fer sa? Omar ibn Khattab, li ti bizin al direk kot kabar Leprofet. O Profet, to dan problem, lapli pe tonbe, abe nou fer tawassoul avek twa. Eski Omar ibn Khattab li fer sa? Non, li finn al avek Al-Abbas, e li finn dir li, Al-Abbas, li finn demann dwa. Alor, nou dir ki sa sis kalite la, se sis kalite wasila, tawassoul ki li permet an Islam e nou kapav fer. Nou redir, premie, se fer tawassoul avek bann nom Allah. Deziem, avek bann kalite Allah. Trwaziem, avek nou iman. Katriem, bann bon aksion seki nou fer. Sinkiem, nou sitiasion, nou halat seki nou ete. E siziem, se nou demann enn personn seki nou pe expect ki so dwa pou aksepte, enn personn seki vivan, enn personn seki vivan, enn bon dimoun, nou pe expect ki so dwa pou aksepte, nou fer li demann dwa avek Allah pou nou. Sa se sis fason seki permisib. Seki pa permisib aster, seki li pena so sours ni dan Koran e ni dan hadith otantik di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou dir hadith otantik, li inportan. Parski ninport kisannla ki amenn bann hadith fos, ouswa bann wakia, seki ena dan so Fazail A'mal, ouswa dan ninport ki zafer, tousala nou pa krwar ladan. Tousala nou pa krwar ladan, nou met dan kwin. E pa vinn dir nou fer deba avek bann wakia seki fos, pa vinn dir nou vinn fer deba avek ou bann hadith seki feb, sa nou pa dakor avek sa. Si ou anvi vinn fer enn deba, nou invit ou pou fer ninport ki deba ou anvi, vinn trouve ki ou jamaat seki ete, li dan laverite, ouswa se nou ki dan foste. E nou terminn li par enn mubahala, si mo dan erer, mo dan perdision, ki Allah subhanahu wa ta'ala toutswit li desann so malediksion lor mwa, lor mo lafami, lor zot tou. E tou bann seki pe swiv. E si ou dan legarman, ki Allah subhanahu wa ta'ala li desann so malediksion lor ou. Si zot dakor lor la, nou vini. Me pa vinn dir pou fer deba, pou fer deba lor tawassoul, ou pou amenn enn ta, enn pil hadith fos, feb, ouswa bann wakia ki trouv dan bann liv, sa la, nou met dan kwin. Parski sa pa pou fini sa. Nou pa ariv ler pou explik dimoun aster la dan bann deba, sa hadith feb, sa hadith fos, sa ki fer sa la hadith feb, ki fer. Nou pena letan pou fer sa. Ou anvi, nou vinn direk, direk. Nou vinn direk, direk, si ou dakor lor la, nou fer sa. Alor, sa bann kiksoz seki fos la, bann wasila seki pa permet dan Lislam, premie kalite, se bann wasila seki Allah subhanahu wa ta'ala limem li finn fer mansion dan Koran, ki sa li fos, li pa korek sa. E sa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer nou kone kouma bann moushrik, zot fer tawassoul, zot pas par wasila zot bann idol, zot bann stati. Parski bann la, par exanp, ena fwa ou dir zot bann idol la, bann moushrik, be to pe ador ros, ki li dir? Me non, sa la ros, sa la pa ros sa, sa la Allah finn rant ladan, ouswa sa la, nou pe servi li pou nou apros nou avek gran dimoun la, gran kreater la. Alor sa, pou zot, zot pas par wasila. E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li fer nou kone dan Koran, "Ala lillahi dinul khalis", se Allah subhanahu wa ta'ala sel ki ad-din, seki pir, li apartenir a li, "walladhina ittakhadhu min dunihi awliya", e bann ki finn pran apar Allah subhanahu wa ta'ala bann wali, bann kamarad, "ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Bann la ki zot fer, zot finn pran bann idol, zot finn pran bann wali. Ki zot dir? Non, be nou pran zot, nou pa pe ador zot, nou pran zot zis pou apros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir pou apros nou, ليقربونا إلى الله زلفى, afin ki sa bann idol la, seki nou finn pran kom intermedier, zot rapros nou avek Allah. Bidati kan li dir, bizin fer tawassoul avek dimoun mor, avek lezot kabar, avek profet, li dir, mo pe priye Allah, mo pe fer, mo pe servi li pou apros avek Allah. Parey, mem mantalite avek moushrik. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. Sertennman, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou ziz sa bann personn la. Sa يوم القيامة، إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa gid sa bann kalite dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie zot kom bann kadib, kom bann manter, kaffar, bann ki finn fer koufr. Alor sa se wasila de bann moushrik, zot servi zot idol, sa li haram, nou pa gagn drwa. Deziem form de wasila, de tawassoul, li pa gagn drwa, se tou bann form de wasila ki sharia, din al-Islam, li kont sa. Se bann prinsip de Lislam, seki ena, li kont sa bann prinsip de Lislam la. E parmi premie fason, par exanp, bann dimoun zot fer tawassoul avek Allah subhanahu, zot fer tawassoul pou ariv a Allah subhanahu wa ta'ala an pasan par bann kreatir. Bann kreatir, se tou rant. Tou rant. Se tou kreatir, tou seki apel kreatir. E isi, nou, kan nou dir leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn kreatir, kreatir. Enn kreatir. E bann ki krwar ki leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li enn parti d'Allah, eski bann la zot kapav dir ki leprofet le kreater? Enn parti d'Allah, se enn profet, enn kreatir. Se enn ninport kisannla, mem li pe pas par wasila profet, li pe pas par wasila ros, li pe pas par wasila zwazo, li pe pas par wasila bann anz, li pe pas par wasila bann djinn, tousala, Lislam pa finn ansegn. Lislam pa finn ansegn nou tousala. Seki nou pas par wasila de sertin, de bann kreatir. De la mem fason, enn personn, so lexanp, enn dimoun li dir, mo pe pas par wasila leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o Allah, ed mwa. O Allah, donn mwa sa, mo pas par wasila. Ouswa, deziem fason, seki li dir, mo pe pas par stati seki intel ena. Mo pe pas par stati, se grander, se leprofet ki ena, li posede, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte mo dwa. Kouma Al-Busiri dan so Qasida Burda li dir, enn fwa enn kouple, seki li dir, بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Hein, se enn pas par, e mwa, bien, tre bien. Seki li dir par Al-Mustafa, par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor se nou atenn nou lobzektif. Sa se wasila pir, ale la. E pas par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Epi, par li video andi, de tou sa Qasidatul Burda. Seki malere, kouma nou dir a sak fwa, ena boukou, bann seki dir tawhid, tawhid, ki fer, me Qasidatul Burda, dan so loto, dan so lakaz, li mete, li ekoute. E seki malere, li pa zis dan Moris sa, mem kan sa Madagaskar, li pe explik enn tipe konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa fer exazerasion, bann bid'a seki zot fer. Alor, so pe dir, so, Qasidatul Burda, ena bann exazerasion, tel, tel, so, kisannla konn Qasidatul Burda? Personn pa kone. Personn pa kone. Alhamdulillah, petet Qasidatul Burda, mo pa ariv kot zot. Nek mo dir zot, Muhammad, zot pa konn sa, مولاي صل وسلم دائما. Ala, zot pe koumans. Zot pe koumans, les trankil, arete avek sa. Me sa mem Qasidatul Burda, ladan mem ena shirk. Kouma li dir sa? Zot tou zot bizin sot gro. Kifer? Parski zot tou, ekoute, parski zot panse Arab sa, li korek sa. Me Qasidatul Burda, ena shirk ladan. E selwi ki finn ekrir sa qasida la, bann gran, gran oulama, bann oulama ki finn viv dan so lepok, zot tou finn dir sa personn la finn fer koufr, so kan Ustad Al-Busiri. E isi, kan bann la pe lir Qasidatul Burda, li dir, Busiri, rahmatullah alayhi, rahmatullah alayhi. Kouma li dir? Ha? Ki rahmatullah? gagne kan li fer kouf avek Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann soz ki bizin fer ankor, bann fason seki li pa korek, seki enn personn li pas par wasila enn dimoun ki finn mor. Li pas par wasila enn dimoun ki li finn mor, li al kot kabar, li demande. Li al demann, "O Allah, sa dimoun la se enn bon dimoun, mo pe pas par wasila sa bon dimoun la, alor fer mwa gagne." Alor tousala, pena enn parmi bann sahaba. Omar ibn Khattab, azordi kan al Madina, nou al avek ki lobzektif? Kan al Madina, avek ki lobzektif enn dimoun al Madina? Pou al vizit Kaaba? Non. Ah. Nou al vizit, inshallah, nou al vizit, nou al Madina, se zis pou al vizit masjid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn thawab. E kan nou ariv laba, nou met sunna Ibn Omar radiyallahu anhuma. Omar ibn Khattab, so garson, li, kan li ti pe vinn Madina, kan li ti pe vinn Madina, komansman, ki li ti pe fer? Li ti pe al fer salam Leprofet kot so papa. Li ti pe al fer salam Leprofet, Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Omar, li ti pe al fer so salam. E sa salam la, kot li baze sa? Kot li sorti sa? Eski ena ki prev? Abdullah bin Omar, li tir sa par so latet, li vini. Ouswa li baz lor ki prev? Eski ena poz zot lakestion? Ena prev, prev la kot li ete? Zot tou konn prev la. Prev la kot li ete? Donk, doa ki sa, kan la mizik la pas, ki li dir? Assalamu alaykum ahl ad-diyar. Nou pe fer salam bann abitan, ahl al-qubur, ahl ad-diyar, bann ki pe res dan sa bann lakaz la, pe res dan sa bann tom la. Setadir, sa bann la, zot pa antere dan kabristan. Abdullah bin Omar radiyallahu anhuma, li trouv li, me mo pe vinn kot kabar mo papa, kan mo pe al vizit lezot bann dimoun, mo pe fer zot salam, me kifer mo pa fer salam Leprofet la, ena mo papa la, ena Abu Bakr, kifer mo pa fer zot salam? Abdullah bin Omar, li fer salam bann la, bazan lor hadith ki li finn aprann avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akoz samem li sunna, kan nou al dan Masjid An-Nabawi, kot ena kabar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou travers laba, nou fer salam. Eski nou fer dwa la? Eski Abdullah bin Omar, li vini, li fer dwa kot kabar? Eski lezot bann sahaba ki ti viv, Aisha radiyallahu anha, toulezour li ti anplas lamem, li vinn demann, li vinn kot kabar, li vinn demann dwa? Eski li finn pas par wasila Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Amenn enn hadith, amenn enn hadith ki enn sahaba, li vinn dibout kot kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn pas par wasila. E bann sahaba, mem apre lamor Diprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok Abu Bakr radiyallahu anhu, ti ankor ena difikilte, ti ankor ena bann dimoun mizer, ti ankor ena bann problem, ti ena lager Mousaylama al-Kadhab pe sorti, dimoun pe kit Lislam pe ale. Sa moman la, Abu Bakr radiyallahu anhu, dan plas li dir, be larg bann sahaba pou al lager, 70 parmi bann hafiz finn mor, be non, non, be prefer gard zot tou, mo pas par wasila Leprofet, mo dwa pou aksepte. Eski Abu Bakr radiyallahu anhu finn fer sa? Pourtan, se te bann personn ki konpran din pli bien ki nou. Kisannla ki konpran din pli bien ki nou? Pli bien. Eski Abu Bakr radiyallahu anhu, ouswa enn imam ki fer namaz dan masjid ki apel din, ouswa Nouruddin, pa nek pa apele? Kisannla ki konpran? Kisannla ki konpran Lislam pli bien? Abu Bakr ouswa bann ki vinn apre? Se Abu Bakr radiyallahu anhu. Se li pa finn pas par sa bann wasila avek enn dimoun seki mor, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si ti ena pou fer li, Abu Bakr, premie personn ti pou fer li. Omar ibn al-Khattab, li finn viv apre, Abu Bakr, li finn mor 2 an edmi. Omar ibn al-Khattab, li finn viv ankor 10 an apre lamor de Abu Bakr radiyallahu anhu. Othman ibn Affan, li finn viv 13 an edmi apre lamor de Omar ibn al-Khattab. Se tou sa bann ane la, Othman ibn Affan, li finn viv. Ali ibn Abi Talib, apre lamor de Othman ibn Affan, li finn viv ankor 5 an. Se Ali ibn Abi Talib, 40 bann ane li finn viv apre lamor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour li pa finn fer tawassoul. Azordi tawassoul avek dimoun ki finn mor, mem avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so stati, so zat, so fizik, kan li vinn dan din, li vinn dan Islam. Alor, sa se bann kiksoz ki fos, bann kiksoz ki dimoun li finn amene. E parmi bann tawassoul ankor, seki bann la zot dir, bihaq Rasoulillah. Hein? La zot fer, koumadir, zot fer, zot met lanfaz, e zot fer li, koumadir, vinn enn, sa, kouma apele, enn qasam, enn, sa nou dir, enn serman, koumadir, bihaqqi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, letan li ena dan bann dwa, se bann imam la zot fer, hein? Zot, bihaqqi Muhammad sallallahu alayhi, bihaqqi Rasoulillah, zot demann li. Sa se wasila, pe pas par haq la, pe fer serman, pe fer qasam lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi, pe fer qasam lor, pe fer qasam pou zot dwa li aksepte. Alor, tousala, tou sa bann form ki nou finn site la, sa kat fason la, tousala, li pa permisib pou plizier bann rezon. Nou sit inpe an vites, ki fer li pa permisib. Premie rezon nou done, parski tousala, tou sa bann form ki nou site la, pena li ni dan Koran e ni dan Hadith. E okenn parmi bann sahaba, li pa finn fer sa. Leprofet li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Selwi ki fer enn aksion, enn sel aksion, pa bizin boukou, enn sel aksion ki nou pa finn ansegn li, nou amr, setadir Islam, li pa finn baz lor la, dan lekol, bann sahaba pa finn konpran sa fason la, fahuwa radd, alor sa li rezete. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rezete. E tou sa bann ki sa, si pa ti ena dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou apel sa bann muhdithat, bann muhdithat se bann nouvote. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Iyyakum wa muhdathatil umur." Fer atansion avek bann nouvote dan din. E par hadith, li kontigne, lezot bann riwaya ena, e tou bann muhdath, tou bann nouvote se legarman, e tou legarman se bida, e tou bida se amenn ver legarman. Alor, se pou sa rezon, nou bizin res lwin. De la mem fason ki fer nou dir li pa permisib pou fer sa bann tawassoul avek dimoun ki finn mor, ouswa avek zat, avek stati Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski sa li amenn enn dimoun ver shirk. Sa li amenn enn dimoun ver shirk. Komie dimoun, seki ti kot Kaaba, ti pe demann atraver, mo pe pas par wasila sa dimoun la. Azordi kot li ete? Li tom dan shirkul akbar, kot li pe demann direkteman avek sa personn la, parski sheytan, kan li fer enn dimoun devie, li pa fer li tom enn sel kout lot kote, li donn labwet tiki tiki li. Sa li rise enn sel kout, ou tom dan legarman. E Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan sa ki zot sa, li met boukou bann prekosion. Par exanp, enn parmi bann lexanp, se kler, se ki ena dan Koran, idol, seki bann koufar pe adore, li vre, li manti sa? Eski sa, li aport zot dibien, li kapav aport zot dibien, kapav aport zot ditou? Sa, li enn mansonz sa. Eski li enn vre ilah? Eski li enn vre Bondie sa? Li enn fos Bondie sa. Malgre li enn fos Bondie, eski Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou zour sa Bondie la? Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li dir, "Wa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighayri ilm." Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn nou pou ki nou pa zour, setadir bann koufar zour zot Bondie, atansion ki fer, si nou zour zot Bondie, seki fos, zot Bondie fos. Si nou zour zot Bondie, nou mal par zot Bondie, li mem pa ede, bann la ki pou dir ar nou? Bann la zot pou zour, zot pou zour Allah parey, enn kiksoz seki li boukou pli grav. Alor, pou evit sa bann kiksoz la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ordonn nou pou ki nou tom dan sa pese, seki apel tawassoul avek lezot bann kiksoz, avek bann dimoun mor, avek leprofet ki finn mor, leprofet so stati, leprofet so zat, so lekor, so fizik, si pa kot so kapav al demande, tousala li pa permisib. E osi, si nou pe fer li, kouma Koran nou finn site taler la, bann moushrik ki zot fer? Zot servi sa bann idol la pou rapros zot avek Allah. Me nou, kisannla so lexanp nou pe swiv? Nou swiv lexanp de bann moushrik, eski li korek sa? Allah subhanahu wa ta'ala finn demann nou pou pa swiv pa de bann seki mwin pir ki bann moushrik. Hadith, Leprofet finn dir, pa swiv bann Zwif e bann Kretien. Leprofet finn dir nou pa swiv pa de bann Zwif e bann Kretien. Bann Zwif e bann Kretien, zot mwin, Allah diviz an trwa pou li. Hein? Seki pli pir, mo dir, se Se li pli, on va dir, sinser, se, ant sa de la, se Zwif. Me kretien, li dir, kan mo pe priye le Fils, se Allah. Kan mo pe priye Lespri, se Allah, se enn sel. Zot trwa egal enn, enn egal trwa, e nou pe matematisien ki vinn prouv sa formil la, e bien, sa formil, enn egal trwa, trwa egal enn, exsepte ankor kat mousketer, zot dir, enn egal kat, kat egal enn. Enn ti kote sa. E setadir isi, kan nou pe dir, nou pe swiv isi, kan enn personn li pe fer tawassoul avek lezot bann kiksoz ki pa permet, apar sa sis kiksoz ki nou finn site o koumansman la, setadir ki li pe pas, li pe swiv bann moushrik, bann ki pli pir ki bann Zwif e bann kretien. Alor, sa se enn kiksoz, se ki li pa korek, li pa sipoze swiv personn, li pa sipoze swiv personn. E de la mem fason, kan nou pe demande, nou pe pas par intermedier Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir nou, kan nou bizin enn kiksoz, ki nou fer? وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع فاستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone dan Koran, dan soura Baqara, kan mo serviter li finn demann twa konsernan mwa, alor fer zot kone ki mo qarib, mo reponn zot lapel, se kan ena pou demande, demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, se demann direkteman avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa demann avek lezot, avek dimoun mor, mem si li le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع, se mwa ki reponn lapel de selwi ki pe demande. E li enn obligasion lor mwa pou ki mo reponn zot lapel. Sa Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir. De la mem fason, kan nou pe fer tawassoul atraver bann mayyit, atraver bann seki mor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koz konsernan bann mor, li dir, والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Sa bann seki to pe demande la, apar Allah subhanahu wa ta'ala, e sa ki li vivan, si nou pe dimann enn dimoun seki vivan, nou pe dimann li kiksoz, seki li pena kapasite lor la, zis Allah subhanahu wa ta'ala kapasite lor la. Par exanp, enn dimoun pa gagn zanfan, li ena kot entel, li ena demande. Li pas par entel pou al demande. Me limem, li pa gagn zanfan, li kapav fer? Inposib. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, li pa posed qitmir, qitmir ki ena. To manze tam. Ha? Ena sa ti ti difil seki omilie lor lagrin tam la. Lor lagrin tam, enn ti ti difil omilie. Ena dir sa ti bout lapo seki kouver tam la, la, enn tipe so, ena pa tas dan lor sa la. Ki nivo la? Allah subhanahu wa ta'ala dir, ki zot pe al demande avek lezot, bann la, sa osi zot pa posede. Eski, vreman, eski nou posed sa? Eski nou kapav fer sa? E ki nou pou kapav ed lezot bann personn? Alor sa, li pena dan li. E konsernan bann mor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. Si to pe demann zot, demann avek bann mor, zot pa tande, zot pa pe tann to dua. Dimoun mor, li tande, pa tande? Dimoun mor, li pa tande. Omar ibn Khattab, kan Leprofet dan lager, li vini pe koz avek bann seki mor, bann koufar. Omar ibn Khattab, li finn gagn sok, li dir, "Oh Rasoulillah, bann la pe tande, pe koz avek zot." Seki fer, parski li kone ki normalman akida de bann sahaba, seki bann dimoun mor, zot pa tann, zot pa tande, exsepte seki Allah fer zot tande, seki moman ki zot bann fami pe kit zot, pe ale tann son sapat, samem tou. Apar sa, zot pa tann nanye, exsepte pou selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot tande. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa lager la, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn retourn zot roh pou fer zot tann sa kom enn imiliasion pou zot, bann koufar Makka. Alor, bann mor, zot pa tande. Aisha radiyallahu anha, li osi li dir ki bann mor pa tande. Se tou bann sahaba, Aisha, li gran alim, par exanp, li gran alim ki ti ena dan Madina. Li, li pe dir, bann sahaba, mor pa tande. Omar ibn Khattab, li kone mor pa tande. Lezot bann sahaba, tou sahaba kone mor pa tande. Azordi, moufti, moufta pe dir, "Oh, ma, ou kapav pas par wasila." Si bann lezot, bann, kouma apele, bann bourzuk, bann wali, swadizan, pe dir, "Oh, bizin demann pas par bann la," tousala, li korek. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, nou kone ki bann la, zot pa tann, zot pa tann nanye. E de la mem fason, kan nou pe pas par wasila enn dimoun, par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ouswa kouma bann zot dir, tou bann wali seki ena pas par zot wasila, se bann bon dimoun sa. Ok, dimoun la finn mor. Nou dir pou enn sertin moman, bliye li fer bida, bliye lezot kiksoz. Nou dir wi, pou enn sertin moman, li fer boukou bon aksion sa personn. Me sa dimoun la, li, li finn fer so aksion. E ki fer mo bizin pas avek so aksion? Li, li fer bon aksion, li bon dimoun. Me mwa, mo aksion kote mwa? Eski finn ansegn nou sa? Eski nou, nou gagn akida de bann kretien, seki swadizan, swadizan, Isa finn sort lakrwa, li pey pese pou zot tou, tou dimoun? Eski nou ena sa kalite akida? Lislam ena sa kalite akida la. Setadir, bourzou, wali, partou ena wali, mwa mo komet pese, mo pa fer bon aksion, mo pas mo bon aksion. E sa bann wali la. E sa bann wali la, zot mem zot kone ki zot pe pase. Parski nou, nou sir e sertin ki ninport kisannla ki li pa ti lor sunna, li pa ti lor tawhid, li pa enn wali Allah. Mem enn personn, seki li, li pa finn fer imam, li pa finn fer waiz, kouma zot dir, pa fer okenn kozri, me li enn dimoun ki ena iman dan so leker, li per Allah subhanahu wa ta'ala, li pratik so lislam, mem zame dan so lavi li met enn badio, li finn marse, me li finn protez, li finn vey bann kiksoz ki haram, li pa finn les so linz depas so sevi, li gard so labarb, li fer tou bann kiksoz seki obligatwar, li respekte bann haram, nou dir sa personn enn wali Allah. E nou, nou ena lespwar, nou tou seki la, seki nou pe fer zefor pou viv dan lobeisans Allah, nou tou nou bann wali Allah. Sa se lespwar, sa se kiksoz seki nou bizin ena. Nou pa sanz sa ki ete wali Allah, seki vini met nou lipie anba, bann la vini anbras nou lipie, si pa anbras lame, si pa pou fer lot, pou lav nou lipie, pou pran sa delo dwa la, delo barakat, pou ale pou fer sa, sa se bann fos, fos wali Allah. Sa pa existe, sa se wali sheytan. Alor sa, tawassoul avek, si ou pe fer avek enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, dan Surah An-Najm, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." E insan, li pa pou gagn nanye exsepte seki li finn fer. Alor, si pa pas lor latet ou kamarad, hein, sa, li pa enn kiksoz seki fezab, enn kiksoz seki nou kapav fer avek lezot dimoun, so bann bon aksion seki zot, zot finn fer. De la mem fason, kan nou pe dir, "Bi haqqi Rasoulillah, bi haqqi Nabi", e depi kan ou pe met lord avek Allah? Eski nou kapav met lord? Eski nou kapav, se haq, verite, nou pe obliz Allah, ki nou ete pou obliz Allah nou? Eski sa, Islam finn ansegn nou? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou plizier bann parol parey. Kan dan enn de so bann dwa, finn ena sa mansion la, bi haqqi enn tel, tel, tel dimoun, tel, tel kiksoz, tou ena. Seki ena, bi kulli ismin huwa lak. Avek tou bann nom seki apone a twa, kan nou pe fer kiksoz, nou dir Bismillah, avek lenom Allah, nou pe pas par wasila. Nom Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Avek to nom, o Allah, mo pe koumans manze. Avek to nom, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe koumans bwar. Met barakat dan sa manze, dan sa bwar la. Mo pe koumans mo lexame, mo pe koumans sa travay la kot mwa. Mo pe koumans aranz sa kaz, mo pe koumans sa tel, tel kiksoz kot mwa. Bismillah, nou dir Bismillah lor tou kiksoz. Sa ena dan sunna, me pa bann kiksoz seki bann la finn amene, seki bann la finn fer nou krwar ki swadizan sa bann kiksoz la, li korek. E osi, kan nou pe dir, ena dimoun ki dir koumsa, be ou kone, abe, pou pas par Allah direk, mo fer boukou pese, mwa, mo fer sa, tel, tel zafer. Hein, tel parey kouma, ena dimoun ki dir, be to kone, mo pe bizin enn kiksoz pou mwa. Me mo pa kapav al get minis la, mo bizin pas par enn intermedier, intermedier la amenn mwa kot minis la. Ouswa mo bizin al dan biro, me sa biro la mo pa konn personn, abe koz avek entel, sa entel la, li, li korek, li pou koz avek sa personn la, sa avoka la, sa avoue la, sa noter la, li koz avek li pou twa. Ouswa mo anvi gagn discount tel plas, pou mwa, sa, dir mwa. Hein, me mo bizin pas par entel pou ki mwa dir, wi, enn ti discount, enn ti lot. E ba, Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa konpar li avek insan, nou. Kan ou pe konpar Allah avek insan, ou pe fer kiksoz seki pa korek ditou. Ou pe fer kiksoz seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou bann anbiya, tou bann rusul, seki vini, personn pa finn fer sa. Sa kiksoz la, nou Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir nou, "Ud'uni astajib lakum." Demann mwa, mo pou donn. Mo pou pa zis done, astajibu, mo pou exauce. Se kiksoz zot demande, mo pou donn zot, mo pou aksepte zot dwa seki zot pe fer. Se kan ena pou demande, nou demann direk avek Allah, nou pena pou pas par wasila, pas par bann wasila, se fos. Bann kiksoz seki Lislam pa finn ansegn nou, wi, ena bann wasila ki permet, li ase, li sifi pou nou. E vreman, ena sertin bann personn, zot panse kan zot wasila, se permisib, wasila permisib mem, ena kiksoz ki permisib sa. Ena dimoun kan li wasila, wasila bida sa. Wasila amenn ver shirk, wi. Sa dernie parti wasila ki mo explike la, sa se bida, li amenn ver shirk, e boukou dimoun atraver wasila finn tom dan shirk. Pena dout, sa li vre. Me ena wasila seki bon. Parski ena boukou bann dimoun, zot aprann wasila bida. Kan tann dir wasila bida. E mwa, mo kone tre bien, ena bann dimoun, seki zot dan lot bor, dan bor seki bann seki fer wasila, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, oubien dan Moris, bannla, zot gagn non zanfan, zot met non wasila. Lontan kan zot mete wasila, me sa, fami Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat. Parski an tawhid, ti konpran wasila pa permet ditou sa. Sa se enn fason ki dimoun ti pe trouv kiksoz. Ziska mem lezot gagn diskision avek dimoun, wi, ou pe dir wasila, ena drwa, se wasila dan Koran, kan nou trouve ena so form, se korek. Allah subhanahu wa ta'ala vinn demann nou, nou dir bismillah, ladan nou konn aprann, ena wasila, seki korek. Me shaytan, li anbelir bann dimoun, fer zot pa konn, pa pran kont bann wasila, seki permisib. Alor, sa, par sa explikasion la, nou dir zot 1 er tan, par lord Allah, nou ariv 1 er tan, 12 minit, hein, alhamdulillah, sa pa boukou plis. Nou espere ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met lakonpreansion, nou finn gagn enn tipe klarite konsernan sa size la, e nou rezilyan ki bann dimoun seki pe rod deba, e bann la zot dir swadizan ki inn invit sa bann la pou fer deba, tousala se bann mansonz. Tousala se bann mansonz. Tou dernierman, ti ena enn CD ki enn frer ti pe partaze dan landrwa isi, enn kozri ki mo ti fer konsernan nou bizin obeir selwi ki ena lotorite. Alor, sa frer la ti trouv enn kiksoz ki pa korek ditou, akoz mo finn dir ladan ki bizin obeir, se bann lotorite, seki ena, ki li dan Larabi, ki li dan Lasiri, partou nou bizin obeir lotorite. Sa frer la vinn fer enn plas koumsa, mem mo ti pa partaz CD, mwa, dan bann masjid, seki lezot bor, li partaz CD la plin, plin. Parski bizin lev kont lotorite. E li vini, avoy mwa mail, telefonn mwa, avoy mwa mesaz, nou bizin met enn deba, bizin met enn deba. Mo avoy li, mo le, mo avoy li, mo reponn li, li dir, "To pe rod enn deba. Avek to moufti, seki to pe rod deba." Pe dir to moufti avoy enn let, e li pe dimann pou fer deba avek nou. Kouma dir li sa? Ki ena fer? Li ti an plas. To exizan. Li pa exizan, mwa. To anvi deba avek mwa, be avoy enn let, enn let ofisiel ki fer la. Parski dan lepase, touletan, kan finn ena bann deba, bann la dir, "Al, ou dan nou, sa bann fouter dezord sa. Sa bann ki kontan rod deba, apar kritike, sa pa kontan li." Me dimoun pa konn larealite, ena fwa. Seki sa bann dimoun la, bann bidati, zot vinn aste bann lamerd bann. E kan finn dakor pa fer enn deba, kan zot gagn koudpie, zot pa reysi reponn, zot pas par tou kalite, zot amenn parfwa, zot amenn lot, zot fer bann dezord, ki zot dir la? Al, ou dan nou, bann salafi, bann dezord, zot mem zot fer dezord, zot mem zot rod sa, fer lager, lot zafer partou. Me aster nou osi, nou sarye boukou dan lepase. Aster la, nou aprann avek bann erer, se pa bann erer, se bann mod de stratezi, bann la servi bann stratezi avek nou. Aster la, nou, kan nou servi stratezi avek zot, e ou pe rod deba, e fer enn let, enn biro, al dan nou, ki pou la madras, avoy tou let laba. Aler la, nou pe bizin trete zafer. Aster nou pe vinn exizan. E nou dir zot, nou fer enn deba, deba la oblize terminn par mubahala. Pa vinn badinn, badinn lor sa, lor sa. Nou pa pou vinn badinn, nou pa pou vinn koz deba lor bann isi, si pa wasila, si pa foutbol kreol, si pa madam fer namaz dan masjid, pa fer namaz, pa fer namaz dan masjid. Nou, nou vinn avek to mem to sek, sek apel Tabligh Jamaat la. Ou sa Sunnat Jamaat la, vini, nou fer enn deba. e pa vini nou fer enn mubahala lor la, eski nou lor laverite ouswa lor foste? Or lor la, la. E nou, nou pa, kouma dir, met lafis, pa kiksoz ki nou fer. Or lor la, la, bazan lor la. Kan nou invit Quraniyoun pou vinn fer mubahala, nou sove nanye. Ki so Quraniyoun Kalipito, ki so Quraniyoun dan Vakwa. Toulede finn sove, finn ale, finn ramas sa, kouma nou dir, lisien finn ramas lake ant zot de lapat, finn ale. Tou finn ale koumsa. E zot tou, zot finn ale koumsa mem. E akoz sa nou dir, nou dispoze, me vinn lor mubahala, eski salafi enn sek egare, kouma zot pe dir, ouswa se Tabligh Jamaat, se Sunna Jamaat enn sek egare? E kan nou termine, nou termine par voy malediksion. Si mo dan foste, Allah subhanahu wa ta'ala, li avoy so malediksion toutswit lor mwa. Pa pandan enn zour, de zour, non, toutswit. Bann la sove. Dernie ki finn sove, sete Kajani finn sove. Kajani, li osi, li finn sove. Mo finn dir li, demann malediksion, li dir, non, mwa, mo pa la, mo pa pou dir bann soz pou mo bann frer, pou bann sa, li finn sove. Hein, li finn sove, zot finn ale. Alor, frer e ser Islam, laverite li enn sel. Sa bann la, bann kiksoz ki zot pe invite, zot pe invit ver foste. E nou, pou nou gagn nou izzat, pou nou gagn nou valer, se pa ki nou tap lestoma nou marse, se pa ki nou mars lor later Allah subhanahu wa ta'ala avek larogans pou laverite ki nou finn gagne, me nou izzat li trouv dan lakonesans. Nou aprann nou din, nou pratik nou din, e kan bann jahil pe koze, malgre li kapav ena tit mufti, me dan nou, nou konsidere se bann jahil pe koze, nou res trankil, nou pa donn labous, nou pa koz avek zot. Parski se bann personn seki zot koz boukou nonsense. E mo dir zot taler la, sa frer seki ti pe dir bizin lev kont lotorite la, li kan bann la finn lev kont so lotorite, finn devir li. E nou zame nou ena sa lintansion la pou al lev kont ninport ki lotorite ki sa ena dan masjid, sakenn ena so prop lotorite. Kan bann la finn lev kont so lotorite, kinn arive? Anler, anler, linn ale. Fer apel, linn fer lot, linn fer lot, kinn arive deryer? Anler, anler, linn ale, e ankor pe, leker pe fer mal. Be, par lord Allah, si ti ena salafi, zame, dan so masjid, zame kikenn ti pou lev kont so lotorite. Kan finn ena bann bidati, kan finn ena lezot dan so masjid, ala so lotorite finn ale. E vwasi enn travay Allah subhanahu wa ta'ala, li pa prese li. Sa dimoun la, li esey, li finn esey fer tou, li, li pe panse ki li pe tenir bon limaz de sa landrwa la. Me limem, so bann vilin ki li finn fer apre, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn prese. E mo pa finn dir li enn mo. Personn pa konn sa kiksoz la isi. Se zis, li ti pe avoy mesaz, ti avoy text, ti pe avoy mail. Se zis samem, enn kout ti gagn enn konversasion telefonik, samem tou ti ena. Allah subhanahu wa ta'ala finn pran so letan, finn donn seli ki anvi so loner, e finn fer beizzat seli ki Allah subhanahu wa ta'ala li. Laverite, li kontigne fer son Islam, e nou loner, li pa trouv dan longer nou labarb, nou loner, li trouv dan nou leker, dan nou takwa, seki ena definitivman. Se nou takwa ki fer nou labarb long, se nou takwa ki fer nou met jilbab, nou bann madam met jilbab, se nou takwa ki fer nou vinn pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver bann ibadat, salat, siyam, nafil, fer lezot bann sadaqa, et cetera, et cetera. Se tousala li baz lor lakonesans. Nou bizin kontign aprann, aprann nou din. Tan nou aprann nou din, Allah subhanahu wa ta'ala pou gard nou lao. Kan nou arete, nou lav lame avek leson, nou pa aprann nou din, nou panse nou tro kone, be izzat pou tou nou, frer e ser Islam, dan sa dunya la e dan axira, e nou pou gagn boukou difikilte. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou ver laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala, si zame nou fer erer, nou ena ki mankman, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou. E si nou vinn dir sertin kiksoz avek lafors, ena dimoun li trouv li swadizan nou arogan, se pa larogans, se laverite ki nou fer, me touzour se enn bout larogans ki vinn rantre ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn mwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li tir sa dan mo leker si ena, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ekrir tou bann aksion, bann bon aksion ki nou fer dan nou liv de bon aksion, e ki nou trouv sa dan nou balans de bon aksion yawm al-qiyama, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn plas dan so Jannatul Firdaus, ansam ek so bann profet, ansam ek so bann mesaze, ansam ek so bann sahaba, bann siddiqin, bann shuhada, e bann salihin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou pli gran faver, seki ena dan Jannah, seki nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala so figir. وصل الله على محمد وعلى آل محمد. محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا.